Abonnez-vous, subscribe. Hello everyone, welcome back to my channel. If you are new, welcome. Today I will show you how I make ketchup. It's so easy. Bonjour bande connaisseurs tous, soyez les bienvenus dans la chaîne Normality. Lelo nao la sebino ndenge na salaka ketchup nanga. Ni na salaka ketchup nanga na bloku na salaka ketchup na simple kitoko. I got tomatoes here. I got salt. This is that teaspoon of salt. I got sugar. Oh no, this one I forgot. I got sugar. Also, I have chilli powder. If you wanted chili powder, me I want to put chili side, but if you don't like no chili, don't put it. Me I'll put some chili. And then I have vinegar here, just simple but kitoko, simple but delicious. Bandeko na osala ketchup na ngai, na tomate na ngai bomoni, na tomate na ngai awawa, na zana mungwa na ngai awaza lutu ya café. Nazana sucre na ngai wana uwa mezindeza bizalaka mais yangitika mkive tonda mezika ondemuna na tie ça dépend de mutalinga wa sucre na ye monsieur va rota plus to rota moins na moins mezo na bien na pe na pilipili la poussière soko lingo cha pilipili na wala wasala wa ya zana ya pilipili parce na zada na soba kana za ya normal ona wasala mo pilipili so ni pilipili te ucha pilipili te na ta pilipili mke bana wase oh awa wana sana vinaigre na ngai awa na chede oyo ya vinegar bomoni. I use this for vinegar. Here I already chop my tomatoes. Na kati wa tomato na ngai uma ya moto. I already chop my tomato. This is hot water. I need to add tomato na che tomato. I already chopped my tomato and I add that in the hot water. Nakata la tomate na ngai. Après, na chona mai na ngai moto toki na chona tike toka. I need to leave that to cook and then I will be back soon. Après na ozo mabuna après. Now it's done. See, and I mix all together. Now it's here. My chance iko wana nanika. Kina mai na ngwawa. Now I finish. Now pass on sucre na passoire. Carefully use a sieve to take the juice out. Make sure the sieve
has very small holes. Ndenge mwana lobi, please bosalela passoire oyo yo pona bozwa jus ya tomate o wana bozwa jus ya tomate, mais passoire ngo ezala ya misu mikie ya mikie ekoyede biso tozwa jus na biso ndi bomoni eza wana oyo etikali yango le reste yango tokuti we moni yango de reste yango de la seconde passion na passoire oyo etikali mbo momo etikali wa nini yango jusqu'au nde yango pack de juice kalungu jale wana chango moto leave that to cook. Yango ezo toka batie pipi la poussière dans mibale tout 2 teaspoons chili powder batie de lutu ya café so lingaka so lingaka and after mix together 2 teaspoons de little container. I add salt, add sugar, add vinegar, mix it all together. I'll leave that to cook, not to cook. I will be back. Now, sikoyo totike na ata 5 minutes pona kanga moto nanga bomone ekomi yango yo etika 5 minutes na kanga bona na sabino nini ya sucre résultat sucre just 5 minutes and then pour tango chaboye ekweya te na moto na chaboye ekweya te natiki yango etoka lisusu après na ozona sima. I'll leave that to cook a little bit and then I'll be back. Now ketchup nange beli. Bomo ketchup na. Mwana tombolo. Ketchup nanga. Ekweya maboke nde ketchup ezaba. Ketchup nanga ebeli. Bomo ne beli nde zalaki. Ketchup nange beli boze la presentation. So now my ketchup is ready. Ketchup yango da. Now finished. If you like my recipe, comment below. See my ketchup here.
I mess up here. Abongisa umuni sikunenge bimi. Chakanga ngoyo. Bizana moto. Yangoyo ngamna sali. Here's what they cook down. This is my ketchup. So we'll try my recipe. So good. We'll make a oil boson ketchup te bosa biun and ndaku is vraiment kitoko. Now I finish the ketchup. This done. Sisi ketchup na ngoyo. Kitoko. I hope you enjoy. Abonnez-vous, subscribe.